cinta. Tempat duduk pada hari kiamat. Ahasinakum akhlaqan, sepaling bagus kamu akhlak. Wa inna abagadakum ilayya, dan bahwasanya sepaling dimurkai kamu kepadaku. Wa abadakum minni, dan sepaling jauh kamu daripadaku. Jadi di hari kiamat itulah ada ngarannya majelis, ada ngarannya mauqif. Itu tah. Jadi di hari kiamat ada majelis, ada mauqif. Panahakan adalah majelis itu ya surga, tempat duduk di surga. Jadi wa aqrabikum minni majlisan, paling hampir dari kamu, paling hampir kamu daripadaku majlisan, nisbah tempat duduk, artinya tempat duduk di surga. Ini paling dekat lawan Nabi di surga. Karena taparak lawan Nabi di surga, berarti apa nikmat nang dirasakan oleh Nabi dirasakan orang nang di dekat lawan Nabi. Bahasanya tuh kayak nih. Ikam taparak duduk lawan aku, lalu aku temakan undang galah, maka aku terkadang kada habis juga memakan undang galah. Ku bariakan lawan kahiga, ham nang dihiga dapat jua undang galah taparak lawan aku. Apa nang ku makan dimakan oleh orang nang parak lawan aku. Kayak itu juga apa nang Nabi rasakan di dalam surga itu dirasakan oleh orang nang parak lawan Nabi. Nah itu. Jadi mun majlisan itu di surga. Adapun mauqif, nah ikam catat pulang, mauqif itu di padang mahsyar. Mauqif. Jadi tadi hari kiamat tadi ada majelis, ada mauqif. Majelis itu di surga kan andakannya. Adapun mauqif itu masih di padang mahsyar. Di padang mahsyar tuh berdirian. Amun di surga tuh santai ya lagi. Nah itu tuh. Nah jadi wa aqrabikum minni majlisan yaumal qiyamah itu maksudnya di surga tuh parak lawan Nabi. Kayak itu maksudnya adalah di surga parak lawan Nabi. Ya. Yaumal kiamatis sarsaruna, pada hari kiamat banyak bicara. Wal mutasaddiquna, dan orang dia tak ke bawah. Yaumal kiamatis sarsaruna, pada hari kiamat banyak bicara. Wal mutasaddiquna, dan orang yang merasa tinggi. Wal mutafaihikuna, dan orang yang merasa tahu. Qalu, berkata mereka sahabat, ya Rasulullah qad alimna. Wahai Rasulullah, sungguh kami mengetahui. Mana naik kamu baca? Ulangi nang mulai ahasinukum akhlaqon tuh na yaumal qiyamah. Yaumal kiamat. Engkau tak anu tadi. Tak ke bawah baca. Ahasinakum akhlaqan, sepaling bagus kamu akhlak. Wa inna abagadakum ilayya, dan bahwasanya sepaling dimurkai kamu kepadaku. Wa abadakum minni, dan sepaling jauh kamu daripadaku. Yaumal kiamatis sarsaruna, pada hari kiamat banyak bicara. Jadi orang nang banyak omong tuh, itu kena jauh lawan Nabi. Semakin banyak omong semakin jauh lawan Nabi. Terus Wal mutasaddiquna, dan orang yang merasa tinggi. Wal mutafaihikuna, maksudnya ini mutasaddiquna ini tinggi masalah panderan. Bah bila panderan orang kawan tuh pena inya tupang, aku tupang nang disambat kayak itu tah. Apa yuk bahasanya, yuk bahasa kitanya tuh tinggi masalah pemanderan tuh apa ngarannya nih? Ketujuh omong kah? Nah itu tah.
Akulah bilanya anu aku. Nah itu. Terus wal mutasaddiquna dan orang yang merasa tinggi, wal mutafaihikuna dan orang yang merasa tahu. Qalu berkata mereka sahabat, ya Rasulullah qad alimna wahai Rasulullah, sungguh kami mengetahui asar saruna banyak bicara, wal mutasaddiquna dan merasa tinggi, famal mutafaihikuna maka apa al mutafaihikuna. Qala bersabda Nabi, al mutakabbiruna orang-orang yang sombong. Rawahu Turmudziyu meriwayatkan oleh Imam Turmudzi. Wa qala dan berkata Imam Turmudzi, hadisun hasanun hadis yang hasan. nah ini dalil sahabat ini tomak lawan ilmu. Kadang unggut-unggut aja tah anu nabi sarsaruna lawan mutasaddiquna tuh kami paham aja. Cuma ulun ini kada paham nang mutafaihikuna tuh napa nabi. Nya as-soal nisful ilmi. Bertanya itu adalah separuh ilmu. Jadi mun kita nih kada paham batakon lawan guru sebagaimana sahabat kada paham batakon lawan nabi. Berarti menunjukkan sahabat ini adalah orang nang tomak rakus lawan ilmu. Pokoknya apa nang disambat nabi itu harus paham sahabat. Kayak itu juga seharusnya kita apa nang dipelajari hari ini itu harus paham. Bila kada paham batakon, jangan dirasakan karena bertambah pulang kada pahamnya. Jadi per hadis ulun kada paham nah hadis ini apa maksudnya. Per hadis itu kita harus paham dan ada catatan di situ. Sekarang kada terpakai pang, tapi kena mun ikam maajar bah terpakainya luar biasa. Umalejar aku menyesal bahari kenapa kada mencatat, kenapa kada betakon semalam tuh. Akhirnya banyak nang kada paham daripada nang pahamnya. Apang bila kada paham lewati, kada paham lewati. Orang bila kada paham tuh takonakan lawan guru apa pahamannya nang kayak ini. Jadi sahabat tuh per hadis apa nang disambat nabi bilanya merasa kurang paham langsung ditakoni sahabat kayak itu. Jadi hadis nabi itu dipahami oleh sahabat seberataan kadida hadis nabi itu nang sahabat kada paham. Kayak itu juga kita belajar jangan dirasakan. Nah, itu. Terus as-sarsaru bermula kalimat bahasanya nang kayak ini nah. Ulangan. Suruh bacakan hadis ke 600. Umbah buka langsung kau membaca, usahakan nang kayak itu. Ada ini mutolaah dulu semalaman. Ya nangarnya al asya idza daqat ittasa'at wa idza tasa'at daqat. Sesuatu itu bilanya santai pemulaan hati-hati karena tak waktu ulangan. Ya nang semalaman tok ada beguringan. Tapi bilanya waktu ini nah behimat bujur-bujur sempit nih lah. Artinya waktu gasan begayaan kadeda, waktu gasan bermainan kadeda mutolaah terus. Waktu ulangan kena santai aja. Kawan semalamannya belajar ada inya bang santai ya. Nah santai aja lagi. Ujar guru bukakan halaman 600 atau bukakan hadis nang ke 600, bukanya hadis ke 600. Ngaran ada dabitan nyaman membaca sudah paham berdahulu. Kada perlu lagi mencari-cari dabitan ini napa bacaannya ini napa bacaannya. Mulai belajar tuh nah per 5 hadis dikontrol bujur-bujur. 5 hadis nih hari ini aku paham lah. Aku dapat lah artinya bila kada paham, bila kada dapat betakon. Nah itu tak betakon lawan kawan dulu, betakon lawan guru. Nah itu. Jadi usahakan per hadis itu ikam dapat kayak itu nah dan ikam paham. Maknanya dapat dan pahamannya apa paham. Gitu. Terus as-sarsaru bermula kalimat as-sarsaru huwa kasirul kalami takallupan yaitu banyak bicara berpura-pura, wal mutasaddiqu berberat-berat yaitu banyak berberat-berat, wal mutasaddiqu dan kalimat wal mutasaddiqu al mutatawilu alan nasi bi kalamihi merasa sombong atas manusia dengan perkataannya manusia, wa yatakallamu bimil ifihi tafasuhan dan berbicara memenuhi padanya
sepenuh mulutnya, bimal'i atau bimil'i kan, fihi itu ya ada kalau fuka, ada kalau wa ya abuka wa ahuka wa hamuka wa fuka. Nah itu tuh bukan padanya, kada mulutnya, dengan sepenuh mulutnya. Terus tapasuhan pura-pura fasih wa ta'jiman likalamihi, dan membesarkan bagi perkataannya, wal mutafaihiku, dan kalimat wal mutafaihiku asluhu minal fahki, asalnya daripada kalimat al fahki, wahwal imtila'u, yaitu orang yang terkemuka, wahwal ladzi yamla'u famahu bil kalami, yaitu yang memenuhi mulutnya dengan pembicaraan, wa yatawassa'u fihi, dan meluaskan ia padanya pembicaraannya, wa yu'ribu bihi takabburan, dan membuat yang tidak biasa dengannya perkataan karena sombong, wartifaan, dan karena meninggikan, wa izharan li fadilati ala ghairihi, dan karena menampakkan bagi kelebihan atas selainnya. Nah itu ngarinya mutafaihik, ngarinya lah mutafaihik. Terus warawat Tirmidzi meriwayatkan oleh Imam Tirmidzi an Abdillah bin al-Mubarak rahimahullah, daripada Abdillah bin al-Mubarak rahimahullah, fi tafsiri husnil khuluqi, pada tafsir tentang bagusnya akhlak, qala, berkata ia, huwa talaqatul wajhi, yaitu berseri-seri wajahnya, wabadlul ma'rufi, dan suka menolong, wabadlul ma'ruf itu aja kita menyebarkan kebaikan. Arti menyebarkan kebaikan ini kayak ini, amar ma'ruf nahi mungkar, itu menyebarkan kebaikan juga ngarannya. Menyuruh orang sembahyang, badlul ma'ruf, manangati orang mabuk-mabukan, badlul ma'ruf juga ngarannya, itu menebar kebaikan juga. Atau menasehati, ya kalah, badlul ma'ruf juga ngarannya, berbuat baik, menolong. Ya tadi, jadi badlul ma'ruf itu maknanya nomor satu lah. Apa tadi? Amar ma'ruf nahi mungkar. Nomor dua, nomor satu dulu, amar ma'ruf, menyuruh kebaikan. Atau nahi mungkar. Nahi mungkar ini menegah daripada kejahatan. Atau bisa juga menasehati orang. Ada kawan sembahyang begaya, dinasehati, ikam sembahyang jangan begaya lah. Atau ikam bilanya hendak bekami bepadah lawan ayah lah, anu jangan berdiri di higa, betunduk dulu. Bahasanya kayak itu kan melajari juga ngarannya, melajari adab tuh nasihat juga ngarannya, badlul ma'ruf juga ngarannya. Itu termasuk husnul khuluq. Jadi orang nang, nah ini pang orang nang dekat lawan Nabi lah adalah orang nang bagus akhlak. Kayak itu dulu. Kayak itu kalau kita belajar lah. Orang nang dekat lawan Nabi adalah orang nang bagus akhlak. Di antara bagus akhlak napa? Badlul ma'ruf, menyebarkan kebaikan. Nah, jadi untungnya jadi tuan guru. Untungnya jadi orang alim. Kenapa? Karena ngaran tuan guru, ngaran orang alim itu kan melajari nang baik tah. Yuk kita sembahyangan, jangan berpacaran lah, jangan mabuk-mabukan lah, kan gitu orang alim. Itu termasuk husnul khuluq, bagus akhlak. Orang nang bagus akhlak berarti dekat lawan Nabi, berarti tuan guru itu dekat lawan Nabi. Jadi mun hendak parak lawan Nabi, jadi ulama menyebarkan kebaikan. Tapi mun kita kada jadi ulama pang kawalah parak lawan Nabi dengan cara berbuat baik lawan orang, ya kalah.
menolongi orang, nah kawa juga panderan nang bagus itu badlul ma'ruf juga ngarannya. Nah itu tah. Nang ketiga napa jar? Waqaful ada, menahan daripada gangguan, jangan menyakiti orang. Sambatan apa panderan kita jangan menyakiti hati orang. Perbuatan kita jangan menyakiti hati orang. Nah itu. Terus waqaful ada, dan tidak mengganggu orang. Jangan nyambati orang, jangan mahapak kawan, jangan nempeleng orang, jangan meninjak orang. Nah itu. Nah itu terus. Nah jadi ini tambahan ilmu bagi kita. Paling dekat lawan Nabi adalah orang yang paling bagus akhlak. Di antara bagus akhlak, bilanya bertamu lawan manusia senyum, kada merangut dah. Jadi usahakan lah sekalipun misalnya kita tuh muar lawan orang, tapi mun kau tuh dibuangi pang perasaan muar lawan orang tah dibuangi. Cuma bila kada kau membuangin apa muntung barang senyum dulu, muha barang mesam dulu berdapat lawan orang. Sekalipun hati ini apa yo merasa diikut dinosaurus, ya Allah rasa diikut bidawang aja orang dah, rasa diikut apa? Bawanya sakit tupang hati ini. Panas kayak tata. Cuma tetap muhatar tersenyum aja itu dulu untuk meredakan. Amun kita sarik lawan orang tambah muha merangut pulang ya bebanget. Jadi cara mengobatinya barangnya dapat lawaninya tuh muha senyum dulu. Itu nomor satu. Nomor dua, berbuat baik tadi, amar ma'ruf nahi mungkar. Jadi ini kabar gembira bagi orang yang baca ramah, karena orang baca ramah itu menebar kebaikan. Asal ceramahnya bujur ya Allah, asal ceramahnya bujur toh itu pasti menebar kebaikan. Orang yang menebar kebaikan bagus akhlak. Orang yang bagus akhlak dekat lawan Nabi. Nah itu. Terus Bismillahirrahmanirrahim. Babul hilmi. Bermula ini bab kelebihan bersifat lambat marah, wal anati, dan bersifat sabar, warifki, dan bersifat lemah lembut. Qala Allah Ta'ala, telah berfirman oleh Allah Ta'ala, wal kadhiminal ghaidha, dan orang yang menahan akan marahnya, wal 'afina 'anil nasi, dan orang yang memaafkan daripada manusia, wallahu yuhibbul muhsinin, dan Allah yaitu mencintai orang-orang yang berbuat kebaikan. Ali Imran ayat 134. Wa qala ta'ala, dan berfirman oleh Allah Ta'ala, khudil afwa, jadikan olehmu akan bersifat pemaaf, wa'mur bil urfi, dan perintahkan olehmu dengan berbuat kebaikan, wa'arid anil jahilin, dan berpaling olehmu daripada orang-orang yang jahil. Surah Al-A'raf ayat 199. Wa qala ta'ala, dan berfirman oleh Allah Ta'ala, wala tastawil hasanatu, dan tidak sama oleh kebaikan, wala sayyi'atu, dan tidak sama oleh kejahatan. jadi ketika turun ialah ayat firman Allah Ta'ala, khudil afwa wa'mur bil urfi wa'arid anil jahilin. Jadi waktu turun ayat itu Nabi berucap, wahai Jibril, ini apa maksud ayat ini wahai Jibril? Lalu ujar Jibril berucap lawan Nabi, nya Allah Ta'ala menyuruh pian memaapakan orang nang dolim lawan pian. Orang nang dolim lawan kita tah kita maapakan. Nya bilanya kita memaapakan orang nang dolim itu bukan hina, tetapi malah bertambah kemuliaan. Nah itu. Jadi bilanya kita nilah memaapakan, kita kadang membalas lawan orang nang dolim lawan kita, lawan orang nang menyakiti kita, apakah kita hinakah? Kada, malah menambah kebaikan kita, malah bertambah kemuliaan kita.
apalagi viral misalnya aja luar biasa si Dinto disambati orang kada membalas, dicaci maki orang kada membalas si Din, malah dipuji orang nya setan bener nang mau olah kita mun ikam memaapakan lah, mun ikam lah berbuat baik lawan orang nang menyakiti ikam dihinakannya kena itu setan bener amun Allah Ta'ala kada mun kita kada membalas orang menyambati pribadi kita panglah lain masalah agama. Rasulullah tah disambati pribadi Nabi ya Allah, dicaci maki pribadi Nabi kada membalas. Tapi amun nang hukum Allah dilanggar, nah itu ya nang ada terjadi peperangan. Nah itu syariat Allah dilanggar ya ada peperangan. Adapun Nabi diludahi orang, Nabi kada membalas, apakah hinakah Nabi? Kada, tambah mulia lagi. Itu tah. Bahkan orang masuk Islam pulang bersyahadat orang gara-gara akhlak Nabi nang seperti itu. Nah itu tah. Berarti menunjukkan apa? Bilanya kita memaapakan lawan orang nang menyakiti kita, itu malah menambah kita mulia. Kayak itu aja tah. Itu nomor 1 pelajarannya uji Jibril. Nomor 2 pulang. Kenapa? Engkau memberi kepada orang nang kada hendak memberi lawan ikam. Orang ini pemalar lawan kita beri. Namun kita biasanya napa yo? Memberi orang nang pernah memberi kita. Ndak boleh jar memberi ini itu inya kada bisa memberi unda. Tetapi Allah Ta'ala menyuruh lewat ayat khudil afwa wa'mur bil urfi wa'arid anil jahilin. Maksudnya adalah diantaranya engkau memberi kepada orang nang kada hendak memberi lawan ikam. Jadi orang ini kada tahu-tahu lawan kita beri. Nah itu tah. Itu termasuk mengamalkan ayat tadi. Nang ketiga, engkau menyambung tali silaturahim lawan orang nang memutuskan silaturahim lawan ikam. Orang ini memutuskan tali silaturahim lawan kita sambung, kita datangi, kita elangi. Itu termasuk khudil afwa wa'mur bil urfi wa'arid anil jahilin. Terus berat. Ini nang ketiganya ini berat ikam lah. Ketiganya ini berat. Yuk orang berbuat jahat lalu kita kau memaafi, ini berat sebenarnya. Cuma kita mencoba lah. Nah itu tah kita coba sedikit demi sedikit, mudahan kawa yalah. Ada orang jahat lawan kita maapakan. Intinya kayak itu aja lah pelajarannya. Ada orang jahat lawan kita maapakan. Ada orang nang kada tahu-tahu lawan kita beri yalah. Ada orang-orang nang memutuskan tali silaturahim kita hubungi. 3 buting ini kan berat tapi pahalanya luar biasa. Terus tolak olehmu akan kejahatan billati hiya ahsanu, dengan perbuatan yang ia lebih bagus. Faida, maka apabila alladhi bainaka wa bainahu adawatun, orang yang di antara engkau dan di antaranya ada permusuhan, ka'annahu, seolah-olahnya permusuhan, waliyun hamimun, menjadi teman yang dekat. Wa ma yulaqqaha, dan tidak diberikan akan perbuatan yang lebih bagus illal ladzina sabaru, kecuali kepada orang yang sabar mereka. Wa ma yulaqqaha, dan tiada diberikan akan perbuatan yang lebih bagus illa, kecuali. Nah jadi gini lah, bila ada orang jahat lawan kita, idfa billati hiya ahsan, tolak dengan yang lebih bagus daripadanya. Jangan kita kasar lawan orang, tapi dengan perbuatan yang lebih bagus. Bukan perbuatan bagus, tapi perbuatan yang lebih bagus. Bilanya kita nih lah kayaknya, bilanya orang jahat lawan kita, lalu kita perbuat kebagusan, kebaikan lawan inya, maka kena ujar Quran apa yuk, fa idal ladzi bainaka wa bainahu adawah ka'annahu waliyun hamim,
maka seolah-olah inya kena menjadi kawan nang sayang lawan kita. Contoh Sarip misalnya nih lah, misalnya Sarip lah berbuat jahat misalnya lawan Hafiz. Nah itu misalnya kayak itu telah kadepang kayak itu. Nah atau sebaliknya kah sama, tapi Hafiz membalas nang baik. Sarip misalnya menyambati Hafiz macam-macam, tapi Hafiz kada pernah menyambati Sarip. Atau sebaliknya, Hafiz menyambati Sarip macam-macam, tapi Sarip biasanya santai, ditapak-tapak belakangnya, santai. Nah itu tak ditarik-tarik tapihnya, santai. Tapi karena bilanya itu ikam tahu lah, itu karena si Hafiz bisa cinta lawan Sarip karena. Nah, waliun hamim untuk kawan nang sayang karena nanti itu tak. Coba seandainya nih si Hafiz menyambati si Sarip misalnya, lalu Sarip membalas, itu belawan tuh ikam, belawan sampai bisa sampai ke anak cucu kan atau ya Allah. Tetapi gara-gara Sarip misalnya kadang membalas, atau si Hafiz misalnya nih kadang membalas perbuatan jahat yang dilakukan oleh Sarip, itu karena bisa menjadi kawan yang akrab. Nah itu tah karena kadang membalas tadi. Jadi orang nang memusuhi kita, ketika kita maafkan itu kena bisa menjadi kawan nang sejati lawan kita kena. Paham lah? Ujar Quran ka'annahu waliyun hamim. Bilanya kita nelah ada permusuhan lawan orang, tapi kita idfa billati ahsan, kita berbuat baik lawan orang tadi, itu bisa kena nang mana jahat lawan kita berubah menjadi kawan kita kena. Nah itu. Nah ini pelajarannya. Jadi seikung bisi musuh di dunia nih lah, seikung bisi musuh itu dunia rasa sempit. Ini di asrama nih, ganal asramanya, ganal pondok kita. Seikung bisi musuh ikam itu rasa sempit asrama. Hendak ke WC kalau pengen ada musuh, hendak ke dapur kalau pengen ada musuh, hendak masuk ke kelas, lihat di muka kelas ada sandalnya, kada jadi masuk, ada sandal musuh. Padahal ini sing sandalan, ya Allah. Nah itulah berjalan sing sandalan, sandalnya tertinggal barangkali ta. Dunia rasa sempit, tapi ikam adalah 10.000 bisi kawan itu dunia masih sempit, masih apa ngara? Masih luas ya Allah. Gitu. Jadi seikung bisi musuh itu dunia rasa sempit sudah, rasa sempit. Adapun 10.000 bisi kawan itu dunia masih terasa luas masih. Hendak ke WC, di WC ada kawan, nyaman. Hendak ke warung, di warung ada kawan, bahagia. Hendak pulang ke kelas, di kelas ada kawan pulang, bahagia. Jadi jangan menciptakan permusuhan, ciptakanlah pertemanan, gitu. Lawan bilanya ada orang nak ada ketujuh lawan kita, berbuat baik lawan orang itu, nya kena jadi pembela kita, kena. Ini kayaknya jadi pembela kita kan. Terus illa kecuali dzu hazzin azimin, orang yang mempunyai bahagian yang besar. Surah Fussilat ayat 34 sampai 35. Wa qala ta'ala, dan berfirman oleh Allah Ta'ala, walaman sabara, dan sungguh orang yang sabar ia, wa ghafara, dan mengampuni ia. Inna dzalika, bahwasanya yang demikian itu, lamin azmil umur, sungguh termasuk daripada perkara yang dicita-citakan. Surah Asy-Syura ayat 43. Wa an Ibnu Abbasin, dan diriwayatkan daripada Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, semoga meridai Allah daripada keduanya. Qala, berkata Ibnu Abbas, qala Rasul, walaman sabara, dan sungguh orang nang sabar. Maksud sabar itu ikam catat dari gangguan. Sungguh orang nang sabar dari gangguan orang lain, wa ghafara, dan memaapakan nya kada hendak minta pertolongan lawan nang lain, memaapakan dimaapakannya aja, kada nang kene. Siapa misalnya para muja, ya Allah, disakiti oleh kawan, lalu para muja sabar dan memaapakan, kada minta pertolongan si Haikal dah. Haikal, ikam kawanku kola balasakan bang, yuk ikam hukum makan situ.
kadang angka itu tah napa jar inna dzalika lamin azmil umur, bahwasanya yang demikian itu daripada perkara nang baiknya luar biasa, perkara nang dipuji. Jadi bila diganggu orang kita kawa sabar dan kita kada membalas, maka itu adalah perkara nang dipuji, perkara nang bagus benar. Nah, itu. Jadi bilanya diganggu orang, ganggu kawan biasa ya kadusa gen. Mun kawan tuh kudu melapor gen juga. Aku memadahkan nang malapor tuh bobohna di benar ikam nang tuha-tuhani bilanya ada disambati kawan kadusa gen melapor. Nah itu tah kalau misalnya si Hafiz melapor ulun disambati Syarif bencong je misalnya ya Allah misalnya nih lah kadusa gen rasa akan aja belajar menahani gangguan orang tuh, nah jangan hendak minta tolong lawan ayah, jangan hanya minta tolong lawan gurunya. Kan melapor tuh minta tolong tuh sebenarnya lah, melapor tuh minta pertolongan tak supaya dibalasakan nih. Kadusa kin tahani aja. Aku bu ucap najulku bilanya ada nah namanya nyambatil halaporkan ke aku tuh aku bu ucap belum lebuhon di nang belum belajar Riyadus Sholihin lagi. Mun ikam nih sudah belajar Riyadus Sholihin lalu ada namanya nyambati melaporkan juga lah. Ulun guring ditindihi kawan. Kadusa kin dilaporkan nang ka itu. Tahani belajar karena bila buli kampung ikam disambati orang itu biasa ya lagi sudah maher manahani waktu di pondok tuh nah sudah maher. Nah itu tah terus Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, telah bersabda oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam li Asyad Abdul Qais, bagi Asyad bin Qais, inna fika, bahwasanya di dalam diri engkau khasrataini, ada dua perkara, yuhibbuhumullahu, mencintai akan dia dua perkara oleh Allah, al-hilmu, yang pertama lambat marah, wal anatu, dan yang kedua bersifat sabar. Rawahu Muslimun. Anak tuh perlahan, anak tuh jadi kita perlahan santai. Nah jadi makanya jar napa al-ajalah minasy syaitan, at-ta'anni minar rahman, at-ta'anni minar rahman, al-ajalah minasy syaitan. At-ta'anni itu jadi kita perlahan itu daripada Allah, adapun bagagas daripada syaitan. Tapi ada pang beberapa perkara toh nang kita disuruhkan badadas bercepat. Di antaranya bilanya kita mengerjakan maksiat itu bagus bercepat taubat. Ada otang bagus bercepat bayar otang. Nah, itu terus Wa an Aisyah, dan diriwayatkan daripada Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu anha, semoga meridai Allah daripadanya, qalat, berkata Sayyidatuna Aisyah, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, telah bersabda oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, innallaha rafiqun, bahwasanya Allah yaitu maha lemah lembut, yuhibbur rifqa, mencintai oleh Allah akan sifat lemah lembut, fil amri kullihi, pada seluruh perkaranya, muttafaqun alaih. Wa anha, dan diriwayatkan daripada Sayyidatuna Aisyah, anna nabiyya, bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam, qala, telah bersabda oleh Nabi, innallaha rafiqun, bahwasanya Allah maha lemah lembut, yuhibbur rifqa, mencintai oleh Allah akan sifat lemah lembut, wa yu'ti ala rifqi, dan memberikan oleh Allah atas sifat lemah lembut, ma la yu'ti alal unfi, akan sesuatu yang tidak diberikan atas sifat yang kasar, wa ma la yu'ti, dan sesuatu yang tidak diberikan ala ma siwahu, atas sifat yang selain sifat lemah lembut. Rawahu Muslimun, meriwayatkan akan dia oleh Imam Muslim. jadi Allah Ta'ala itu lemah lembut, cinta kepada kelembutan, dan Allah Ta'ala akan memberikan kepada orang nang lemah lembut sesuatu nang kada diberikan kepada orang nang kasar. Nah itu tuh. Ini ada orang kasar, ada orang lemah lembut.
Allah Ta'ala memberikan sesuatu nang kada diberikan kepada orang nang kasar tadi. Contoh, nomor satu, apa-apa nang diberikan Allah ya kepada orang nang lemah lembut ya. Nomor satu, pujian yang baik. Nyata ya dipuji orang. Umajar inya tuh kada pernah kasar lawan orang. Sidin tuh kada pernah maolah orang tersinggung. Itu kayak aku juga majar kok santri itu bah luar biasa beadabnya. Ham ada pujian dah. Belajarnya tunduk jar kok kenang batis beketek kasar teh ya kalah. Ente ada ya kalah. Maju kok beadabnya inya ham dipuji orang tah. Kayak itu juga Sidin tuh jadi sambati orang kada membalas luar biasa akhlak Sidin tuh jar ham. Dipuji orang tah ikam lihat aja tah. Apakah bila disambati orang membalas dapat pujian orang kah? Kada. Apalagi kita jadi ustadz, apakah lagi kita jadi ulama disambati orang lalu kita balas juga. Mujar bilang kelakuan kayak kada guru, kamu itu tadi sambati orang pulang. Padahal kita nih hendak membalas nih bahasanya kan kita kada memulai, orang nang memulai, orang menyambati kita lalu kita membalas. Itu kan terkadang disambati orang. Mujar guru napan itu membalas, orang sabar jadi guru jerham disambati orang mati tadi dipuji orang karena kita membalas. Sakalinya malah kita nih sambati orang. Nah itu sangka kita kada membalas itu dihinakan orang, sakalinya kita kada membalas itu malah itu nang dipuji orang kita. Nah, itu nomor satu. Nomor dua, di akhirat dapat pahala kena. Jadi orang nang lemah lembut, orang nang bilanya ada salah dimaafakannya. Nomor satu dapat pujian manusia. Nomor dua dapat pahala nang ganal kena di hari kiamat. Dapat pahala. Amun ikam nih lah nyawa bongol lalu jadi kita nyawa nang bongol itu kada dapat pahala lagi kita sama imbas dah. Nah apalagi kita nang tabanyak hujan nang seikong nyawa bongol, hujan nang kita nyawa bongol tambuk ya bertambah berarti itu ya kalah berarti kita ngarannya nang dolim ngarannya. Orang nampar kita tak tampar sekali lalu kita balas tampar sekali kita kada berpahala. Tapi mun orang nampar kita tak tampar sekali lalu kita maapakan kadosa gen membalas kita berpahala. Atau pulang tak tampar orang sekali lalu kita tampar jurus tamparan 1000 kah ya Allah. Malah kita pulang nang jadi orang dolim ngarannya. Kawan asalnya jolim kenapa menampar kita sekali. Sekalinya kita membalas 2 kali berarti kita nang dolim ngarannya bukan kawan nang dolim ngarannya. Nah itu tah. Jelas ya Allah. Jadi pelajarannya bila ada orang namang ganggu, bila ada orang menyambati biar tahannya dulu. Nah itu tak kecuali nang guru seorang disambati orang, kecuali misalnya Rasulullah nang disambati. Nah ayo jas itu kita ada perasaan giroh, ada perasaan apa ngarannya sarik lah bilanya agama Allah dilecehkan, bilanya apa syariat Allah dilecehkan. Tapi mun masalah nang berkenaan dengan pribadi kita kada usah dibalas gitu. Itu terus. Wa anha dan diriwayatkan daripada Sayyidatuna Aisyah anna Nabiyya sallallahu alaihi wasallam bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam qala telah bersabda oleh Nabi innar rifqa bahwasanya sifat lemah lembut la yakunu fi syai'in tidak adalah ia sifat lemah lembut pada sesuatu illa zanahu kecuali menghiasi oleh sifat lemah lembut akan dia sesuatu wala yunza'u dan tiada dicabut akan sifat lemah lembut min syai'in daripada sesuatu illa syanahu kecuali memburukkan oleh sifat lemah lembut akan dia sesuatu. Rawahu Muslimun meriwayatkan akan dia oleh Imam Muslim. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu dan diriwayatkan daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu qala berkata oleh Abu Hurairah bala arabiyyun telah kencing oleh Arab Badawi fil masjid di dalam masjid. Tiga situ kan. Wallahu subhanahu wa ta'ala. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin.
Ar-Rahmanir-Rahim Maliki yaumiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad al-amin wa 'ala alihi wa sahbihi ila yaumiddin. Allahumma ij'alna min khawazil mahbubin laka bi khair wa la tuhabbibna ila sa'iri makhluqatika fi 'afiyatin dammah ya rabbal alamin. Wa sallallahu 'ala sayyidina Muhammadin wa 'ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.